Ex-Parliamentarian Association of Nagaland para bishi deri para chuli thaka Naga political jhamela opor jaldi samadhan anibi koise. Ex-PAN President aru General Secretary para press release te koise, etu kotha khan to June 4 meeting lua homai faisla korise. Dimapur shehar laga Duncan Basti te Sunday sham 6 baji nishina te ekta hadsa te gari para duita maiki rasta te berai homai mari kena polai jaise. Jani pa hisab te Maruti para duita maiki ke Cheli Kyavichusa Tombstone osor te mara piche te gari to narukhi kena polai thakise. Pradesh Governor Professor Jagdish Mukhi aru Health and Family Welfare Minister S Pangnyu Phom para Phom Day laga badhai dise. Mukhi koise, Phom itihas te etu din to biya khotom kuribole commitment thaka to manu ke yad dilai. Prime Minister Narendra Modi to Monday din Minister of Finance aru Cooperation Affair laga Iconic Week celebration inaugurate kuribole ase Vigyan Bhavan, Delhi te. Etu Iconic Week tu Azadi Ka Amrit Mahotsav June 6 para 11 tak nimite manai thaka opor ayojon kuri ase. So, moi ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Rovina Lama, aru apna sai ase NLTV News Now. Ahibi samachar details para puribo. Ex-Parliamentarian Association of Nagaland para bishi deri para chuli thaka Naga political jhamela opor jaldi samadhan anibi koise. Ex-PAN President aru General Secretary para press release te koise, etu kotha khan tu June 4 meeting lua homai faisla korise. Central Sorkar, NSCN-IM Working Committee aru 7 NNPG majote kotha kura tu 25 years te ahise, aru 25 years etu jhamela opor te invest kura tu etia tu ekta logical end te ahibo lage. Facilitator aru logote Core Committee of Naga political issue ke over indulgence nohole bi under indulgence nohobole hoshiar thakibi koise. Etu logote association koise, jide Central Sorkar para Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma laga modot loi ase koile, tai ke swikar kuribo lagibo. Kintu jide CCONPI para mati kena anise koile, etu to thik nai. Ex-PAN para Naga negotiator khan ke practical aru realistic hoi kena hi jhamela opor sabi koise. Central Sorkar aru Naga negotiator majote kotha kuri thaka tu October 31, 2019 te khotom hoise. Etu nimite Central Sorkar ke Naga political jhamela te solution anibole ani kena sapna to hosa kuribo nimite Naga negotiator khan ke matibi koise. Aru jaldi upai ulai kena Naga manu laga sapna pura kuribi koise. Dimapur shehar laga Duncan Basti te Sunday sham 6 baji nishina te ekta hadsa te gari para duita maiki rasta te bera homai mari kena polai jaise. Jani pa hisab te Maruti para duita maiki ke Cheli Kavichusa Tombstone osor te mara piche te gari to narukhi kena polai thakise. Kintu tate thaka locals khan para khedai kena dhurise. Drivers ke dhura piche te traffic police ke dise, etu piche te police ke di dise. Hadsa te jokhom pa maiki duita to early 20s te ase. Sangtam jati aru Ao jati laga ase koi kena jani paise. Maiki duijon bi Duncan Basti te thaka laga manu ase. Hadsa te Ao maiki to iman jokhom pa nai koi kena janaise, kintu Sangtam maiki olop bishi jokhom pai kena hospital te admit kuri kena ase. Ahibi etu laga opor te report sabo. Acha, like, around 6:30, to moikhan to dukan te saman lobole jaise. To etu wapas ghor ja time te footpath te aina piche para Maruti ase gari to, etu para piche para aina moikhan ke marise. Aro gari to marile bi rukha nai, aro body te eni jai jaise aro. Hat aro theng te bi lagise. Around 6:30 te ase. Gari to manu khan bi thakise, etu karne manu khan para rukhai dise. Driver to Sema manu ase. Tar aro tai to nisa hoina bi thakise. Acha, like, around 6:30, to moikhan to dukan te saman lobole jaise. To etu wapas ghor ja time te footpath te aina piche para Maruti ase gari to, etu para piche para aina moikhan ke marise. Aro gari to marile bi rukha nai, aro body te eni jai jaise aro. Hat aro theng te bi lagise. Around 6:30 te ase. Gari toh manu khan bi thakise, etu karne manu khan para rukhai dise. Driver toh Sema manu ase. Tar aro tai toh nisa hoina bi thakise. Acha, like, around Pradesh Governor Professor Jagdish Mukhi aru Health and Family Welfare Minister S Pangnyu Phom para Phom Day laga badhai dishe. Mukhi koishe, Phom itihas te etu din to biya khotom kuribole commitment thaka to manu ke yad dilai. Tai etu bi koishe, June 6 te Phom Day nohoile bi Peace Day to Phom manu khan age jai thaka laga ishara ase. Etu opor Pangnyu para bi Twitter te tai laga badhai janaishe aru koishe, June 6, 1952 te shanti para bohibole kosom loa to hodai manu laga mon te thakibo dibi koi kena akha kurishe. NLTV para Sunday din MLA Imkong L Imchen logote jai kena NSCN-IM, Naga flag aru constitution reaffirm kura opor te ekta exclusive interview loishe. Imkong Imchen logote kotha kura samai Imchen para koishe, 7 NNPG para tai khan laga agreed position public domain te koa to ekta positive sign aru ekta positive step ase koishe. Imchen para koishe, NSCN-IM aru Government of India laga bhitor te talks to itia tak chalu hoi ase. Aru Imchen confident ase ki jide time hi dikhi kena talks to continue kuri thakile hi ekta polish aru bhal settlement te ahibo. Aru itu to negotiating parties aru Naga manu khan nimite honorable hobo. Imchen para koishe, duita parties para bi accept kuribole paria laga ekta compromising solution ahibo lage. Etu laga opor te Imchen para koishe, committee to facilitator hi ase aru facilitator laga role to limited ase. Imchen para koishe, Government of India para Naga flag aru constitution dibole to mana kuri ase. Aru koishe ki itu talks te diverse opinion thakibole nimite room accommodate kuribole lage. Imchen para koishe, Prime Minister Narendra Modi para settlement ekta jaldi anibole kam kuri ase. Pan Naga Hoho laga opor te Imchen para koishe, Pan Naga Hoho to statutory party nohoi kena ekta social party hobo lage. Hoile bi constitutional matters te to involve kuribole nalage. Imchen para koishe, 2023 election nahi agete solution ekta ahibole umid kuri ase. Core committee laga opor te Imchen para koishe, committee laga task to hoile talk to continue kuri kena rakhibole aru deadlock ekta te nahi dibole nimite ase. Imchen para koishe, solution anibole to committee laga jurisdiction nohoi, aru committee laga asol maksad to duita party ke bi ekta platform te ani kena negotiate kuribo nimite ase koishe. Imchen para kotha khotom kuri kena koishe, Naga political issue to complex ase aru patient lage. Etu issue to winner takes all approach nohoi kena give and take laga spirit para sabo lage. My personal, individual understanding is, Naga political issue is a very difficult, complicated issue, and therefore we need patience and then the level-head approach. It cannot be a winner takes all situation. It has to be, finally, it has to be in a spirit of give and take. You take something, I take something, sharing. Unless we approach in a flexible and then the accommodative diplomacy, no one will be emerging successful. This is what I believe. And then after talking for the last 25 years, if talks become a failure, it will be a shame in our part. My personal Nagaland Assembly Secretariat Staff Association aru Joint Action Committee para Saturday din faisla loishe tai khan laga andolon to intensify kuribo koi kena. Tai khan laga 2 days pen strike to aru tan para June 7 tak jabo. Aru black badges bi lagabo koishe. Association laga asal pen strike tu Saturday din khotom hoise, hoile bi eku positive jawab napa nimite aro andolon jabo koise. Association tu retired officer Dr. PJ Anthony ke Nagaland Legislative Assembly laga bitor para Principal Secretary laga post dia opor andolon kuri ase. Saturday din protest ja bi peaceful aro bhal para jaise aro staff khan tu office ahishe, hoile bi kam kuria nai koi kena jani paise. NASA Vice President Rokha Seraina para etu sob koa laga ase. World Environment Day laga naam para Saint Joseph College Autonomous Zakhama laga postgraduate student Kenise Thomas Belho para environment ke bachai kena rakhibo nimite eco-friendly candle pencil launch kurishe. Purana newspaper print para banai kena. Candle Kenny, Ken laga matlab to happiness ase Angami laga kotha para. Aru Bell to Bello laga short form ase. Newspaper pencil to Kenise Thomas Belho aru Swissco Techno Inc, Gwalior based manufacturing company logote partner kuri kena collaborate kurishe koi kena jani paishe. Saman to Department of Sociology, Saint Joseph College Autonomous, Zakhama, Assistant Professor Dr. Kobu Tsolo, Dr. Hormila G Zingkhai aru Lawrence Ngungshi aru Japakali para officially launch kura ase. Nagaland laga jaga khan sob te World Environment Day mani kena ja homai jaga khan safa aru tree plantation drive juri kena jaga safa rakhia to thaka homai NLTV para Dimapur shehar la kunba jaga te letera khan khushi khushi pheka thaka opor report luishe. Dimapur laga Duncan te Blooming Buds School aru Shamrock Hospital thaka rasta majote kunba khan para letera jama kuria dikhi paishe. Aru etu mamla opor jankari pa hisab te etu bishi gundhai kena ase koishe. Etu hi nohoi kena Dimapur Municipal Council khan para bi etu jabera khan na uthai kena 4-5 din hoi ase koi kena janaishe. Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji mohan Duncan laga road phale ase, aru moi la samne te Blooming Bud School bi ase, aru moi laga left sale Shamrock Hospital ase, aru moi laga front te Government of Nagaland, Office of the District Commandant, Home Guards, Civil Defence, State Disaster Response Force khan la etu ekta quarter type te bi etia ase koina mohan apni khan ke etu bi koi di ase. Apni khan jana nisna aji World Environment Day ase, aru Dimapur laga sapha khan bi, cleanliness drive khan bi chuli ase, alag alag program khan bi aji chuli thakibo. Aru ami khan jana nisna Dimapur ekta sundor city bi ase, jaga bishi sundor sundor bi ase, ami khan manu khan bi koi. Prime Minister Narendra Modi to Monday din Ministry of Finance aru Corporate Affairs laga Iconic Week celebration inaugurate kuribole ase Vigyan Bhavan, Delhi te. Etu Iconic Week tu Azadi Ka Amrit Mahotsav June 6 para 11 tak nimite manai thaka opor ayojon kuri ase. Modi to etu homai Credit Link Sorkar Scheme nimite National Portal bi launch kuribole ase. Etu logote duita minister laga 8 saal journey opor digital exhibition bi inaugurate kuribo. 1 taka, 2 taka, 5 taka, 10 taka aru 20 taka chandi laga special series bi etu homai release kuribole ase. Enforcement Directorate para Monday din Delhi Health aru Home Minister Satyendra Jain laga ghor te raid kurishe. Etu raid to Kolkata based company logote milap thaka hawala transaction nimite kurishe. May 30 te Jain ke poisa laga mamla te giriftar kurishe. Aru tai to June 9 nimite ED laga custody te thakibo. Congress Party laga Central Planning Group khan Sunday din New Delhi te meeting ayojon kurishe. Etu meeting te Congress senior leader Rahul Gandhi bi shamil thakishe. Etu meeting to Bharat Jodo Yatra ahi thaka opor tayari kuribo nimite thakishe. Etu yatra to October 2 para shuru kuri kena Kanyakumari para Kashmir tak jabole ase. Aru etu homai kisim kisim padayatras, rallies aru public meeting hobo. Congress interim President Sonia Gandhi aru Priyanka Gandhi Vadra bi etu yatra te shamil hobo. French Open laga final te Rafael Nadal aru Casper Ruud kheli kena Nadal para Ruud khilaf 6 by 3, 6 by 3, 6 by 0 para jeet hasil kuri kena 14 bar karne French Open jitise. Nadal para final jiti kena record extending 22 Grand Slam title jitise. Aru 1972 te 34 saal laga Andre Gimeno para sabse bishi saal te French Open jita laga record bangai dise. Nadal para sabse bishi saal te French Open jita laga record banaise. NLTV News Now samachar samapta hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. New YY Dynamite Instant Noodles. It's extra spicy. Taste that will blow your mind.